ibice bibiri akarongo ka 11 dusaba undi atuzingururire muri Zaburi ya 39 kuri 12. Ndasoma icyete cya mbere cya Petero bice ni bibiri akarongo ka 11 haravuga ngo abo nkunda ndabinginga ko muri nyambukira n'ingenzi mwirinde ibyifuzo by'umubiri birwanya ubugingo, mugire ingeso nziza mu mahanga kugira ngo no kubyo bavuga nabi nk'inkozi z'ibibi ibikorwa byanyu byiza babona bize bitume bahimbaza Imana ku munsi bagendeye ishengero. Tuvuge amina. Zaburi ya 39 kuri 12. Wahabonye asome? Yes, usome. Umva gusenga kwanje Uhoraho. Uhoraho we. Tega ugutwi ugutakamba kwanje. Yego. Ntiwicire amatwi amarira yanje. Kuko ndumushitsi kuri wewe n'inyambukira kuko basogokuruza bose bari bameze nkuko basogokuruza bose bari bameze. Amen. Umure kw'igitsure ngo ningene subizwamwo intege. Yego. Ntaravino nkaba ntakiriho. Amen. Umure kw'iki ntaravahe Zaburi zubaye. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Rero muhagararanye Imana igukuye ku gitsure. Kuye ku gitsure. Tukarava ino. Amazina bayavuze kandi naho utomenya izina ryanjye ntawe ryacunguye, ariko hari umucunguzi yadukoranije yatumye abantu bamwe bahagarika imanza bakavuga ngo ngiye kwirirwa imbere y'Imana. Hari izina ryatumye uhagarika ibintu byose uravuga ngo ngiye ku musozi wa repentance. Wanasifiwe sana. Iri zina umunsi umwe ngo Petero na Yohana barengukana imbere y'irembo ryitwa Ryiza, basanga umugabo ngo yari ahamaze imyaka myinshi kandi hari imbere y'ishengero. Icyo bamufasha kwari kurerwa bagatereka ibisigaye wibariza ngo haza abagabo badasanzwe. Tuzamure Yesu cyubahiro. Hakiki abagabo badasanzwe barimwo ibidasanzwe. Sifa kwa Yesu. Umbe ibyo mwisi birasanzwe, ariko icyo twahawe ntigisanzwe. Satani yamenye ko kiri muri wewe akura umukupa akiruka ngo twakiriye ntabwo ari ubusanzwe. Ngo bahageze Petero aramubwira ngo duhanga amaso ifeza n'izahabu atuna. Usomye hepfo Petero agiye kuvuga akuramo Yohana. Yari azi icyo Yohana afise, aramubwira ngo icyo mfise je vais te donner, ndakiguha. Yari azi icyo Yohana afise, uko twicaranye ntuzi icyo mugenzi wawe afise, ariko mbwebwe n'agakiza. Aramubwira ngo mva hasi batuka. Icyatangaje abakuru b'amadini ngo bamubona yiruka mu rusengero imbere y'intumwa. Baratanga. Haleluya. Tugeze sishwe. Bwana sifiwe. Ijambo ry'Imana yavuze ngo Bwana sifiwe sana. Abo nkunda ndabinginga ko muri nyambukira n'ingenzi mwirinde ibyifuzo by'umubiri. Mwirinde iki? Mubansi dufise kandi tugendana, kandi abo bansi ntubiyambura. Oya, gushika nyene kubitegura gutyo aca akabibanguranya
ni batatu. Umubiri, isi, Pawulo aravuga ngo yandikira Abagalatiya 5:17 arababwira ngo mugendeshwe na mpemu ngo niho mutazokora ibyo akameremere kanyu kifuza. Hari ibyo kamere ishaka ngo kandi ibyo ishaka nibyo mpemu yanga. Nani dufashe cyane. Kandi ibyo mpemu ashaka nibyo kamere yanga. Ashaka kuvuga ibintu ko ari bibi ngo biniganira muri jewe. Hari ikintu udashobora kubanguranya naho bosenga yitwa gute. Ushaka amare iminsi ijana. Kamere na mpemu biguma bibana. Ni ibintu bibiri bibana mu cyumba kimwe kandi bikivuga isuku kimwe kandi bitaja hamwe. Umwe n'uw'isi undi n'uw'isi. Ariko Imana yabigize gutyo ngo bibane. Ariko aravuga ngo mugendeshwe na mpemu yera. Kuko iyo mpemu aje yicara hejuru ya kamere. Pawulo aravuga ngo ibyahora byose bibe inyungu. Musigaye ndabyiyumvira ko ari ishyano ngo kuko kirenge. Hari ikintu yari amaze kwakira. Bwana sifiwe. Iyo tutarakira mpemu yera ngo tuganze natwe dukora iby'imibiri ishaka. Pawulo aravuga ngo iyo turi wabo w'umubiri ngo tuba tugerereye iwabo w'urupfu. Imana ni mpemu, abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpemu no mu kuri. Mana idufashe cyane. Oya, ubutumwa bwiza umva muri iki gihe cyacanganye. Ubutumwa bwiza ntabwo ari ahantu ho kurondera amafaranga, ahubwo ni ahantu ho kurondera ubugingo budashira. Ubutumwa bwiza abagabo barapfuye babuzira bazira ukuri ba Petero. Barabamba batari bamuciye umutwe ahagaze muri Alexandria ariko aravuga ubutumwa bwiza. Bamukubita epe umutwe utarikira ntari ariko aravuga ubutumwa bwiza. Ariko ubu butumwa bwo kubabwira ngo datewe egenda babwire ngo tukiri ino Yesu yavuze muri ijana oya tukiri ino biro mwicanye bazobikora ibyo yagusezeranye byo. Ariko icyadusaba no kugororoka. Ariko tukiri ino ntabwo yabyirengagije. Oya ikitugoye no kwizera ibintu byonyine byarabifise. Haramuzi ko turaka Yohana 1:14 aravuga ngo bamaki bose sans exception ngo bahawe ububasha bwo gucika. Iyo umuntu yabaye umwana mu rugo baba bakimubwira ngo urabona mwana ibintu ni kwawe. Burya nyakubahwa afande burya ibintu byose biri mu rugo umwana ukamubwira ngo ibi ni kwawe arabizi ko ari byo. Ikitugoye no kuba abantu b'Imana. Niyo muri ko muraruhisha abakozi b'Imana. Nsengera abakozi b'Imana mbega ntakikubari waje kurabuza. Isere umbe niba agusengera birivuga ngo ukwizera k'umusengero warwaye gufatikanije n'umusengero umukiza indwara. Kugira gute agakiza karabuze kubera ko abantu bafashe ubutumwa bwiza n'isi turabivukanisha. Ariko Pawulo yavuze ngo Kristo ahuriye he n'abayari. Bihura gute? Bihura gute? Uyu munsi dufise Imana irabumvira irabumutima iby'imibiri yarahevye. Mungu anatizama roho. Abana yawe umuti. Nagira ndababaza. Yesu yaravuze mu giti cyose bakimenyere kudota. Wondira igiti cyane ibyamwa bici inyuma. Bidaseruka. Narabajije n'abagonome babyize barakibura bavuga ngo ibyamwa byose birereta inyuma abantu bakabibona. Ariko uyu munsi bakubwira Imana iraba umuti. Wamubwira utari kugahuza wambaye reka cyane n'umukozi w'Imana ngo ngiye ntabwo muzi gucira abantu imanza. Oya kandi abo nibo bashaka umugisha. Ntishobora gutanga umugisha wayo
ku muntu ataramenya ukuri umve ukiyambika nk'abisi irakureka ni mu mwaka uheze oya haciye nk'imyaka 5 ni ibintu byabaye muri Asiatike mwabakobwa n'abagore mukunda kwambara gusa mushishikare mwambara irabafata ubukera abadayimo barabacakira barabafata n'umwana w'umukobwa apfuka igihanga yarongowe muri Asiatike namuzi ibintu byabaye ibyo bikorera haza umuyaya nawe yambara utugera ari umudamu abyaye umwana wa mbere bakamubwira ati none nimwibuka ko wabaye n'umudamu basi tumumanura agasike hejuru y'amaguru icyo ni ikiwani ikuzimu barabamenya erega abadayimoni barabamenya baca bamwungikira umuyaya ari mu ishusho y'igikobwa ariko ari umuhungu ivyo biraba ntibyabaye muri iki gihugu cyacu bukeye uwo muyaya araza barakora aramukorera atangura kumukorera amafaranga umunsi w'umugabo asanga amafaranga menshi mu kabati arabaza ngo yamahera yavuye ngo birakubaho arahora agarutse yasubiye kuyabona umuboyi yari mu nzu abwira shebuja arambwira ati natabuja ibintu ngira ndakubarira sinzi kuri mubyemere mugabo nabwo mufashe kugenzura iki kintu wita umukobwa ni igihungu bahora bararana n'amabuja bopfa ngaho turabesha ntiyabyemera ati je ndakubariye ngo wewe uragenzura neza nabifashe bukeye umugabo araba ubucuti ingene urukundo ruguma rukomera arabakutera yose wa mukozi ashobora kuba afise umunsi barisinziriza umugabo n'ubarahari n'umushoferi arisinziriza arabona ngo nawe ushaka mariage uzusenge azi ko mwaje kurondera mariage ariko musenge abahungu beza barahari batafite muri iyi Yesu yabizi ariko musenge aza yumva umugore amuciye hejuru agendesha amaboko yugurura umuryango buhoro buhoro ashayira mu cyumba cy'umuryango umugabo arahora arugara haciye akanya nawe agenda nk'uko nyine yagiye agendesha amaboko n'imbere y'umuryango aratega ugutwi yewe kayewe barabyara ku hagati y'ibintu numva n'icyo ashaka dodora arahaguruka gushika mu gitondo ni ibintu byavuzwe no ku maradiyo niko ndavuga nyarutsa kubera umwana ni ibintu byavuzwe no ku maradiyo muri iki gihugu inama y'umuryango irakorana umukobwa aravuga ngo aha ko uyu muyaya wanje aba mu rugo jewe njana nawe mumbega uyu mugabo amariye iki none waryamaye n'ikindi umugabo yambaye umubiri w'inyama n'amaraso yoba kigushobora ntabanga ririmo muri turavuga ntiyoba kigukora icyaha bagiye bajyana imurambya mu ihoteli bamara y'amezi 3 baragaruka baje kugwa mu ihoteli yo mu Gatumba barapfa bapfira umunsi umwe byaravuzwe niba hari abantu babyibuka babajyana muri morgue imbere y'uko apfa uwo mugore arandika testament aravuga ngo ubwo icyo kiyaya nicyo cyabana gicyari cyarapfuye kiba kirimutse mission irangiye kigiye gutanga raporo rero muri cyane bareka twambara amaso y'imbere amazi si yayandi yewe ushatse muhindura amasengesho amazi si yayandi